How una take dey operate? Better talk now before I call boys make dem beat you before police come. Wetin happen be say we don Put that thing for your head. Wetin happen be say we don plenty for Lagos and we don dey enter other states too. We dey arrange ourselves as if we be Alaba boys. So we dey reach like four or five wey we dey do the work together. Wetin me I dey do be say I go carry the TV, especially all these smart plasma TV wey dey dey curve. So I go come carry am enter okada with one of my guy. So we dey look for better motor inside traffic. As we dey try maneuver, we go come hit the side mirror of the motor. I go come drop the TV. So if we don drop the TV, or make we dey in front of one motor dey go, we go just press brake. The motor go come hit us from back. I go come drop the TV. So if we don drop am, I go come open the carton. I go say na tokunbo wey my oga say make I go drop for customer, say e don spoil am, say and the thing dey expensive. So as we dey drag am, another person go don stay for one corner wey go dress well well, na still part of us. E go come come as if na him be the owner of the TV, come say, "No be you your oga send make you come carry TV give me?" I go say yes. E go say, "I don dey wait for you since, wetin do my TV?" I go come say na this oga wey dey inside motor, na him hit me. So e go come say, shey I know say the TV na smart TV, say and e cost, say e reach like 500,000 abi 600,000. E go come say make I call my oga, or make him himself come call as if e dey call my oga, say, "Hello, your boy don spoil my TV, this, this, this." So the oga go come say, wetin happen be say the TV na 500, say but because the thing don spoil, the screen don spoil, say e fit give the man another one for like 400 abi 300,000. So the man go come tell the owner of the motor say, shey you see the thing wey him don cost now, say make the owner of the motor bring like 200,000, say him go add 100,000 join am, go collect another one for Alaba. So na like that we take dey operate everywhere. So na the new method wey we dey use be that. Na like that we take dey operate. I no know, maybe one of us don come this area before, come do this kind thing, come operate. So as the okada guy carry me, wey be one of us, so as I reach that motor, come hit the side mirror, the side mirror come drop. Na him me too, I come drop this one. So as we take the drag, wey I dey tell the bros say e don use him side mirror spoil this TV. So na there that boy come come. Na him dem come challenge me say, this TV, shey na tokunbo? I say yes. Dem say e be like say I dey craze. Na as we dey drag am. So as the okada guy see say e be like say dem don know about us, and the other guy wey suppose come meet me say na him get the TV, as e dey see us for front, na him the two of them japa. The okada guy pick okada, quickly run. As e see dem don dey interrogate me, na him the other boys too japa. So na him dem come catch me say I go explain. So na him me una just please.